Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Miftah Runisa Ahmad. My ID number 20400120015. I will review material regarding syntax. Class structure trees also show relationship among elements in a sentence. For example, the subject and direct object of the sentence can be structurally defined. The subject is the noun phrase that is closest to or immediately dominated by roots. The direct object is the noun phrase that is closest to or immediately dominated by verb phrase. Jadi pohon struktur frase juga menunjukkan hubungan antar elemen dalam sebuah kalimat. Misalnya subjek dan objek, langsung kalimat dapat didefinisikan secara struktural. Subjeknya adalah non phrase yang paling dekat atau langsung didominasi oleh root s. Objek langsungnya adalah non phrase yang paling dekat atau langsung didominasi oleh verb phrase. Another kind of relationship is that between the head of a phrase and its sister. The head of the phrase is the word whose lexical category defines the type of phrase. The noun in a noun phrase, the verb in a verb phrase, and so on. Reviewing the rules in previous section, we saw that every verb phrase contains a verb which is its head. The verb phrase may also contain other categories such as an noun phrase or conjunction phrase. Those sister categories are complement. Jenis hubungannya yang lain adalah antara kepala frasa dan saudara perempuannya. Kepala frasa adalah kata yang kategori leksikalnya menentukan jenis frasa. Kata benda dalam frasa kata benda dalam frasa kata benda, kata kerja dalam frasa kata kerja, dan seterusnya. Meninjau aturan di bagian sebelumnya, kita melihat bahwa setiap verb phrase mengandung kata kerja yang kepalanya verb phrase, juga dapat berisi kategori lain seperti noun phrase atau conjunction phrase. Kategori itu adalah pujian. Other example of complements are illustrated in the following example with the head in italics and the complements underlined. Contoh pelengkap lainnya diilustrasikan dalam contoh berikut dengan kepala dicetak miring dan pelengkapnya digarisbawahi. Oke. An argument over jelly beans, complement PP, yang dimana kepalanya adalah argumen dan pelengkapnya ialah over jelly beans. Adapun contoh yang lain, his belief has justice will prevail. Noun phrase and conjunction phrase, di mana kepalanya adalah belief dan pelengkapnya ialah head justice will prevail. Dan yang adapun contoh yang lainnya, happy to be here, yakni kepalanya happy dan pelengkapnya ialah to be here. Ia termasuk adjective complement dan infinity. The information about the complements types select by particular verbs and other lexical items is called C selection or C stand for categorical or subcategorization and is included in the lexical entry of the item in our mental lexicon.
Jadi informasi tentang tipe pelengkap yang dipilih oleh kata kerja tertentu dan item leksikal lainnya disebut C-selection atau C singkatan dari kategorikal atau subkategorisasi, dan termasuk dalam entry leksikal item dalam leksikon mental kita. Terus verb also include in their lexical entry a specification of certain intrinsic semantic properties of their subjects and complements, just as they select for synthetic categories. This kind of selection is called C-selection or S for semantic. For example, they rock murdered the man. Kata kerja juga memasukkan dalam entry leksikalnya sebuah spesifikasi sifat semantik intrinsik tertentu dari subjek dan pelengkapnya, seperti yang mereka pilih untuk kategori sintaksis. Seleksi semacam ini disebut S selection atau S untuk semantik. Misalnya the rock murdered the man. I think that from me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.